nu wa hpunau ni yawng ngwipyaw nga myit ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu Myanmar mung gindai ahkying jahpawt hkying 6 chyen kaw nna, RVA Kachin Facebook page, website hte YouTube channel ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai. RVA Jinghpaw Online Radio nsen lamang hpe hkam madat nga ai tsawra ai nu wa hpunau ni yawng ngwipyaw simsa ai nhtoi shani rai u ga law. Dai ni July shata 6 ya, laban shani re, Jinghpaw shata shangan ta 12 ya shani rai nga ai. Dai ni na lamang ni hta shawng nnan e, hkai ga rem ga lamang, Wenyi n-gun mungga kadun, online tara gat hpang jahtum, yungwi shawam hkawn kahpa lamang ni hpe hkam madat la lu na ga ai. Ya shawng nnan, Sara Num Julia Ndawng Ja Ing shana ai na, hkai ga rem ga lamang hpe hkam madat la nga ga. Tsawra hkungga ai shiga madat nu wa hpunau ni, dai ni na hkai rem machye machyang madat hkaja la na ten lamang hta gaw, hkai rem magam lam gaw anhte a matu gade daram ahkyak ai re kun ngu ai hpe, kalang mi bai jawm dinglik yu ga ngu saw shaga mayu ai. Hkai rem magam ngu ai gaw, hkai n mai hpun ni hte, u wa, sagu bainam, dumsu nga ni hte, kaga dusat hpan amyu myu ni hpe, bawng ring kaba wa hkra rem ai, yi sun hkauna, nampu nampan, namsi namsaw, si mai si maw ni, hkai ai magam hpe tsun ai rai nga ai. Hpa majaw hkai rem magam hpe galaw ra ga a ta nga jang, lu na sha na matu galaw nga ga ai re. Dai hpe masha shagu mung chye ga ai. Rai tim, hkai rem magam lam hte seng na, sung sung li li rai, anhte myit sumru yu ga ga ai kun? Masha langai asak hkrung nga lu na matu, shani shagu malu masha sha ra nga ga ai. Lusha kaja lu sha ai rai yang she, n-gun rawng nna hkam kaja ai. Hkam kaja ai rai yang she, tinang a prat sak hkrung lam a matu, magam bungli ni hpe galaw lu na rai nga ga ai. Sak hkrung lam a matu malu masha gaw, masha shagu hta grai nan ahkyak la nga ai. N lang n mai, n sha n mai re ai rung rai ngu nna tsun lu nga ai. De a matu hkai lu hkai sha ra ai, rem lu rem sha ra nga ai. Dai majaw, hkai rem magam gaw, masha shagu a matu, n nga n mai, n sha n mai re ai malu masha rung rai ni hpe shapraw ya ai rai nga ai. Grau nna, anhte a Myanmar mungdan gaw, hkai rem magam hpe madung galaw lu galaw sha ai mungdan rai nga mali ai. Mungdan masha jahpan a law malawng maga gaw, muklum kaba hta shanu nga lu ai ni n rai ga ai. Nam mare kahtawng ningchyawng hte, bumga kahtawng hkan shanu nna, yi sun hkauna hte, kaga hkai sun magam bungli, rem lu rem sha ai magam bungli galaw nna, shani shagu na, lu na sha na, bu na hpun na hte, dinghku masha ni a kanbau magam bungli hpe galaw sha nna, masha lahkam dep hkra shakut nga pra ai ni she law nga ga ai. Hkai lu hkai sha magam hpe kungkyang ai hku chye galaw ai ni gaw, dai kaw nna dut lu dut sha ai de lahkam wa nga ai. Hkai lu hkai sha, rem lu rem sha magam hpe madung ningpawt nna galaw ai magam bungli gaw, kaga magam bungli ni hta na mung, arang shaw ra ai lam hta grai hkyam sa nga ai. Kaga magam bungli ni gaw, arang shaw ra na grau law ai, myit hprap wan hte kaga arang bang ra ai lam law nga ai. Rai tim, ya dai ni na aten hta, prat dep jak arung arai ni nga wa ai gaw, sun hkauna hkai sun magam bungli madung dat galaw ai ni a matu, jak hte lawan ladan rai grau law ai hku galaw lu wa nga ai. Dai mung, maga mi de gaw, arang shaw ra ai lam law wa ai majaw, ja gumhpraw yak hkak ai masha ni a matu bai rai jang, n dang dep jin ai lam ni nga wa ai hpe mu lu nga ai. Bai nna, masha n-gun jai lang ai lam shayawm wa ai majaw, bungli n lu ai masha ni law wa ai, arang shaw jin ai ni a matu sha, awng dang lam grau nga wa ai zawn gaw rai nga ai. Hpa mi rai rai, prat madang hta hkan nna, dep hkra hkan shachyut galaw na gaw ra nga sai. Hkai ai, rem ai, magam bungli shagu hta, shingra ladat hte hkai sha, rem sha ai htan, dat namhpun, dat tsi ni jai lang nna, hkai sha, rem sha ai ni law wa nga ai. Dai dat namhpun dat tsi ni mari bang, mari jaw lu na matu, arang shaw ra ai lam grau bai law wa ai. Rai tim, dat namhpun, dat si jai lang na hkai ai, rem ai hkai nmai hte dusat ni gaw, pru shadang grau law ai, kaba lawan ai akyu hpe bai jaw ya nga ai. Maga mi de bai yu dat ga nga yang, dai hpe lusha nga ai anhte shinggyim masha ni a hkam kaja lam hta, grai hkra machyi shangun ai hte, dat si, dat namhpun ni a majaw, lamu ga hten za ai, makau grup yin hten za ai lam ni mung, byin shangun nga ai. Dai majaw, hkai lu hkai sha, rem lu rem sha magam hpe madung tawn galaw nga ai ni gaw, prat dep hkai sha ladat, rem sha ladat ni hpe mung, hkaja dingyang rai na, ra nga ga ai. Loi lam tam ai, lu mayu ai marin myit hpe madung tawn ai hku n re sha, hkamja lam a matu mung myit shalawm ai hte, tinang a lamu ga, makau grup yin hten za hkra machyi lam n byin hkra mung, galaw na ra ga ai. Loi lam tam ai gaw, aten gadun a matu, awng dang lam lu mai ai rai tim, htawm hpang a matu, akyu yawm hkra machyi lam ni, law wa chye nga ai. Dai re majaw, tinang akyu a matu chyu n myit ai sha, tinang hkai nna dut shabra ai malu masha hpe sha ai masha ni a hkam kaja lam hpe mung myit shalawm ya rai nna, myit kaja rawng ai hte kaja ai malu masha hkai nmai ni hpe hkai nna dut shabra ga. Kaja ai malu masha ni shabra jaw lu na matu gaw, tinang lu la na amyat yawm ai zawn rai tim, shingra ladat hte hkai sha na, shingra namhpun ni jai lang nna, hkai na ra nga ai. Shingra namhpun ngu ai shaloi, moi na zawn rai, dumsu hkyi, u hkyi, wa hkyi zawn re ai, dusat hkyi namhpun ni sha jai lang nna, hkai sun kaba galaw na matu gaw, n mai byin na ga ai. Rai timung, shingra ladat hte namhpun ntsin, namhpun chayet galaw lang mai ai ladat law law nga sai re. Dai hpe gaw, mi sha tsun ai hte maren, galoi mung hkaja taw na ra ai. Bungli grau law ai, aten grau jaw ra ai lam gaw nga na re. Rai tim, loi lam tam ai gaw, aten gadun awng dang lam sha re ngu ai hpe myit hta dum shai nna, myit kaja rawng ai hte, kaja ai malu masha ni hpe hkai shadut dut shabra ai hku nna, hkai sun magam bungli hpe galaw ai gaw, yawng a matu akyu nga ai magam bungli re ngu mu mada ai lam ni hpe tsun shadu n-gun jaw dat lu ga ai. Ya matut nna, Wa Sara Daw Kaba Gardini Charles Pu hkaw tsun na, Wenyi N-gun mungga kadun online tara mungga lamang hpe hkap madat la ga. Hkristu hta tsawra ai hpunau ni e, dai ni na myit sum lu yu akyu hpyi ai laman hta, Chyoi pra ai Wenyi a abu si ni hpe gara hku shaprawt lu na ngu ai hpe jawm hkaja yu ga. Karai Wa gaw na prat hpe tsawra ai, kabu gara ai, simsa ai hte masat da sai. Hkarawk gun ai ga hta tu ai hpun gaw asi kaja n si lu ai. Asi kaja law law si lu na matu, shi hta ra na ai hka, ga sau nbung lakung lakin ni hpe san kau ai zawn re ai ni hpe law law htam htam lu la ya she, kaja ai asi law law hpe si ya lu nga ai. Chyum mungga hpe kalam bai madat la yu ga. Wenyi a asi jawm gaw tsawra ai, kabu gara ai, ngwipyaw ai, myit galu kaba ai, matsan dum ai, mai kaja ai, kangka ai, myit nem ai hte tinang myit hpe hkan lu ai rai nga ai. Dai lam hte hpe hkum malu na tara mi n nga ai. Dai chyum mungga daw hpe na la ai shaloi, anhte kadai hte seng nga ai ngu ai hpe shingran mu ai. Tsawra ai, kabu gara ai, ngwipyaw simsa ai hte hpring ai masha ni tai mayu wa ai. Myit galu ai, matsan dum lama ai, mai kaja ai, myit rawng mayu wa ai, nang hpe sadi dung ai, sumnung ai, tinang hkum hpe hkan dang ai masha ngu nna, masat hkrum na hpe n sharawng wa ai kun? Ndai masat gumla lailen ni hta hpring tsup ai asak, Madu Yesu Hkristu hpe mu lu ga ai. Yesu ngai hta shanu nga ai, maga mi hku bai yu yang, Chyoi pra ai Wenyi ngai hta shangai shaprat shalat dat ya mayu ai lam ni hpe, nye a prat hta amu mada lu ai mung nga na re. Anhte a shapyit mana ni hte gawn rung gawn gya ai prat hta, dai mai kaja ai lam ni hpe gara hku mu mada lu na rai. Wa Karai Kasang tsun nga ai, shi jaw ai chyeju hte sha, dai abu asi kaja ni hpe si lu ai. Anhte shinggyim masha atsam hte sha gaw, dai kaja ai akyang lailen ni hpe n shapraw da na lu ga ai. Rai tim, Karai Kasang hte rai yang, yawng mayawng hpe dang de lu ga ai. Mahte a laika daw kaba 19 daw kaji 26. Dai majaw mung, chyum mungga gaw, dai kaja ai lailen ni hpe wenyi a abu asi ni ngu nna shamyin ai rai nga ai. Karai Kasang a mauhpa atsam hte shi a chyeju kaw nna shangai shaprat dat ai rai nga ai. Dai rai yang, dai mauhpa asi ni hpe shapraw da na lu na matu, anhte a karaw dung salum hta Chyoi pra ai Wenyi hpe gara hku shara jaw ya lu na ga ta? Karai Kasang hte anhte rau nga shaman ai rai yang, anhte shi zawn rai wa ga ai. Shi a man e anhte hkawm sa nga ya ga yang, shi a tsawra ai lam a shinggan shingwan gaw, anhte a salum ni hpe mung galai shai wa shangun ai. Aten la nna, shi hta manoi nga ga ai rai yang, mauhpa lam ni, lamik kumla ni, shi anhte hta shapring ya ai. Shi a tsawra ai hpe anhte hkam la na matu aten lu jaw magang, anhte a gawn rung ai hte shapyit ai lam ni kaw nna shamai shatsai ya hkrum nna, anhte a prat mung grau kaja ai hte galai shai magang rai nga ai. Dai majaw, shani shagu shi Madu a man e dung nna, shi a tsawra ai hpe hkam la ra ga ai. Chyoi pra san seng ai de du na, dum prat lam n nga ai, makam masham sadik ai lam hta masu n mai ai, chyoi pra ai shara ni de du shang nna, Karai Kasang a myi man hpe mu lu na matu, Madu Yesu lam hpaw da ya sai. Dai lam hpe nang hkan shadik ai rai yang, Karai Kasang gaw na a matu hkrit hkam ai lam ni hpe galaw na ra ai. Akyu hpyi ga, nang hta Chyoi pra ai Wenyi na abu asi ni hpe si shangun mayu ai Karai Kasang a ra sharawng lam, Karai Kasang a atsam hpe myit dum sumru yu u. Wenyi a asi chyawm gaw, tsawra ai, kabu gara ai, ngwipyaw ai, myit galu kaba ai, matsan dum ai, mai kaja ai, kangka ai, myit nem ai hte tinang a myit hpe hkan lu ai rai nga ai. Dai lam hte hpe hkum lu na tara mi n nga ai. Lahkawng, Karai Kasang shanu nga ai hpe dum let, shi a tsawra ai hta shamyet shanat nga ga, shi hta manoi nga lu hkra aten la ga, nang hta gawn gya ai shara ni hpe mying na malai, shi a mai kaja ai lam hpe mahtang shingran mu ga. Masum, nang hta asi si shangun na matu, Chyoi pra ai Wenyi kaw hpyi u, tsawra ai, kabu gara ai, ngwipyaw simsa ai, nga tsat nga sa lam ni hta woi awn shangun u. Myit galu ai, matsan dum lama ai, mai kaja ai chyeju hte nang hpe mung, na makau grup yin na ni hpe mung, jahpring ya na matu hpyi u. Hpan jahtum, shani tup, Chyoi pra ai Wenyi hte kanawn mazum nga u. Shi gaw nang hte rau anga nga ai. Na a prat hpe chyeju hpring tsup ai hku sak hkrung lu hkra, shi karum ya mayu nga ai. Mahkra dang chye ai Karai Kasang, Kawa, Kasha, Chyoi pra ai Wenyi a shaman chyeju gaw, nanhte yawng nga ntsa e yu hkrat nna, nanhte hte rau nga nga u ga law. Amen. Ya matut nna, Sara num Julia Ndawng Ja Ing shana ya na, yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hpe bai hkap madat la nga ga law. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na yu ngwi shawang mahkawn kumhpa lamang hta gaw, yu ngwi shadang, lana naw sam mahkawn dai, Wa ngu ai mahkawn hpe hkap madat la lu na ga ai. Sawbung jau ginwang, Hkashang mare kaw shanu nga nna, ya Shuli jau ginwang, Nawng Lung kaw shanu nga ai, Cecilia Hpaulu Bawsin kaw nna, hpung magam gun ai wa sara daw ni yawng hte, wa jau ni, tara hkaw sara sarama ni yawng, agung alau n hkrum ai sha, grai magam lam hta myit galu ai hte, prat dingsa, ap nawng gun hpai lu mu ga matu, kyu hpyi krum ya dat ai lam, mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Shawng de, munggu jau aseng, Bangsak mare kaw shanu nga lai wa nna, ya Mangshi San Htai Shan kaw du nga ai, Jan Teresa Dawshi Hkawn Nu kaw nna, myit dum nga ai, shawng de Bangsak mare kaw nga lai wa ai, Arat Sahkung Sahkawng, Myu Saw magam dap kaw magam gun taw nga ai majaw, shi gun hpai taw nga ai mungdan magam hpe, jahtum du hkra kangka sadi dung ai hte gun hpai sa wa lu ga, ngai garat du nga ai shara kaw na myit dum let, kyu hpyi ya dat ai lam, mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Shawng de, Sinpra bum Zirung Wang kaw nga lai wa nna, ya Miwa mung Henan kaw du nga ai, Teresa Nbang Hkawn Bu kaw nna, shawng nnan Karai Kasang a chyeju hpe shakawn let, ya ten hpung n bung ai hte kun dinghku de nga ai kun dinghku dum nta masha ni yawng, shada myit tau chye na hkat let, tinang a makam masham hpe n shamat kau na hte, ngwipyaw ai Hkristan dinghku ni gawde sa nga lu mu ga matu, nga nna kyu hpyi krum ya dat ai lam, mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Shawng de, Lungsha Yang jau ginwang, Ntsi Yang mare kaw shanu nga lai wa nna, ya Myitkyina Njang Dung kaw shanu nga let, ya ten hta magam bungli a majaw Pangwa ginra kaw du taw nga ai, Stephen Nawhkum Zau Tu kaw nna, shawng nnan hpan Madu Karai hpe chyeju dum let, RVA magam gun ni yawng mung ngwipyaw hkam kaja nga mu ga, kyu hpyi krum ya dat ai hte, ya ten hta Wunpawng mungdan ting hpe masing masa jaw jaw hte woi awn woi sa nga let, mungchying mungshawa ni hte magam gun kaji kaba yawng, kamhpa manoi manat nga ai, Wunpawng mungdan a hpushawng hpungba ningbaw ningla ni yawng, Karai Kasang kaw na chyeju n-gun atsam ni hkam la lu let, tengman kangka rai woi awn lu mu ga matu, nga nna kyu hpyi krum ya dat ai mahkawn kumhpa gaw, July shata 26, kanu kawa poi nhtoi shani hpe myit dum let, Wa ngu ai mahkawn hpe shiga madat nga ai ni yawng a matu hte hpawn, shangwi shapyaw ya dat ga ai. Manu dawdan n lu ai, chyinghkai wa a chyeju, mungkan hta ngai sa hkrum ai lam yawng, Wa a singkaw shingmit hta sha ngai hkawm lu. Moi moi kaw na ya du hkra, lam woi let bau maga, ngwipyaw ai, simsa ai ten n lu. Wa a hkyi ba ai lam ni ya ten du hkra. Wa e, anau ni singkaw gun chye chyang wa ai ten du. Wa hpe kau tawn da, wa gaw jahkrai zawn ngam nga, sumsan du yang wa hpe ngai n dum, wa e, shatai mara hpe naw raw ya rit. Dam ai panglai hte bung ai, chyinghkai wa a chyeju, Karai a chyeju hpring nga u ga, wa hpe yu ngwi nsen hte shakawn ai. Moi moi kaw na ya du hkra, lam woi let bau maga, ngwipyaw ai, simsa ai ten n lu. Wa a hkyi ba ai lam ni ya ten du hkra. Wa e, majaw, jam jau hkrum la sai i, mungkan a tsin-yam, wa chyu woi gasat lai wa, hpaji hparan ning shawng shi dai ya, wa e, chyeju dum let shakawn shagrau ai. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe, RVA Kachin Facebook page, WeChat, YouTube, Twitter, Instagram hte kachin.rvaasia.org website ni hta sa du madat n-gun jaw la mai ai lam shana dat ga ai. Shiga madat nu a hpunau ji nban yawng hpe Karai Wa tutnawng bawsi makawp maga ya nga u ga law.